Memang molo au pe tong mungkin tu bulan depan ndang boi be punguan, alana mungkin nga ra diboto hamu nan ra iming-imingna. Naeng adong acara las ni roha, ima naeng laho mangoli. Jadi molo songon au, nga adong huboan undanganna. Jadi mungkin annon dibaen ama sekretaris i ma jo tu aha, tu grup. Alani pake ni HP ni. Nah, jadi undangan on untuk hita dongan punguan asa marsibotoan be ma hita. Jala au sendiri mangido tangiang ma tu angka dongan punguan asa tetap ma tutu lancar annon acara nami sian hari saonari sahat tu hari H-na. Jadi molo au tanggal 5 ma, tanggal 5 Januari 2022. Disi ma hari pestana, hari H-na. Jadi molo calon i boru Hombing ma. Boru Hombing sian Siborongborong, anggo saonari di Karawang. Jadi tetap ma tong iba mangido pamit tong tu punguan. Molo adong pe sala kurang lobi di pangalaho saleleng on, ba parjolo ma minta maaf. Ba mungkin songon i ma jo haroa tingkina kan. Ba ima tong asa sekalian ma hita tong pemilihan.